it's very, very scary, and I don't know how our industry, fish and chips industry, is going to cope. Çok dayandık, hani bekleyelim dedik, belki piyasa düzelir, belki sabitlenir. Baktık düzelmiyor, biz de zam yaptık. Yani ancak öyle, yani o eksiği oradan çıkarabiliriz yani. Balık ekmek mesela fiyatını duyan ilk defa geri dönen oldu yani. Eski yıllarda yapıyorduk. Kita mengikuti harga minyak naik, tapi saya jualnya nggak dinaikkan. Kenapa mau tidak dinaikkan? Ya nggak bisa, kan susah kalau dinaikkan. Orang tuh udah tahu harganya, kalau kemahalan kan nggak ada yang beli.